Lauren Mo ydw i. Ni'n dod allan o lockdown, ni'n edrych am llefydd newydd i fwyta. Fi yma i helpu. Ni'n mynd i edrych am y burgers gorau i fita yng Nghymru. A dwi'n mynd i ddechrau yn Hideout Smokehouse yn Menai Bridge. Maen nhw wedi cael ymateb anhygoel ar-lein, so rhaid i fi trio burgers nhw. Let's go! Fi yn teimlo bach fel fi ar Route 66 a fi wedi stopo hanner ffordd trwy taith. Obscene, dirty, filthy bomb. 14-ounce burger, bacon, pork rib, onions a caws. Mae hwnna'n swnio fel bit o fi. Oh my god. Fi definitely ddim yn mynd i cael fy ngheg i rownd hwn. Mae hwnna'n really nice. Can't go wrong. Gan tipyn bach, well, lot yn yr achos yma o pulled pork. Bod yn edrych fel gormod, dyw e ddim yn gormod o gwbl. Darn o brisket ar y top. So chi'n gwybod weithiau, chi'n cael burger, maen nhw'n taflu popeth ynddo fe i sort of wneud fe edrych yn well na mae fe actually yn. Nid dyna yw'r achos fan hyn. Mae popeth yn mynd gyda'i gilydd mor dda. Fi wedi gadael Trail of Destruction fan hyn, oedd hwnna yn anhygoel. So dyna ni, diolch i Hideout Smokehouse. Fi'n mynd i roi 82 allan o 100, fi'n meddwl. Mae'r bar wedi osod yn really uchel. Ansh yng Nghaerdydd, apparently mae rhyw burger GLAS gyda nhw nawr, so dewch ni cael gweld. So rhywbeth really cool am y lle yma yw mae pob burger wedi cael ei enwi ar ôl rhywun sy'n seiliedig â Cymru. Betty Campbell, Nancy Richards, Barty V, Teithio Jones, a mae Pete Fowler, artist o Gymru, wedi dod â nhw i fyw ar y menu. So maen nhw definitely yn cael pwynt ychwanegol am hwnna. The star of the show heddiw yw'r Patagonia. Fi byth wedi cael burger GLAS o'r blaen. Yeah! OK, mae hwn yn edrych yn amazing. A dwi'n mynd i troi'n las os fi'n bwyta hwn, achos nes i ddim seino fyny am hwnna. Oh my gosh! Mae hwnna yn amazing. Ysbrydoliaeth y burger yma yw yn amlwg de America. Mae'r steak yn amazing a mae'r chimichurri sauce, oh my gosh, mae fe mor creamy, mae fe'n anhygoel. Dyna yw hoff rhan y burger i fi. Mae'n anhygoel. Bod y bun yn las, dwi ddim yn blasu'n las. Beth bynnag mae GLAS yn blasu fel. Does dim flaw, fi methu ffeindio un peth fi ddim yn hoffi. Sa'n gwybod os fi wedi dweud yn barod, ond mae fe'n amazing. Os mae hwnna'n meddwl bod fi'n mynd i troi mewn i Smurf, fi'n hapus i troi mewn i Smurf. Fi'n meddwl 90 allan o 100. Oedd e'n anhygoel. Fel, dyna ni cael rhyw fath o count of faint o weithiau fi wedi dweud amazing a anhygoel am y lle yma. Definitely yn mynd i dod nôl. Lle nesa? Rhig Estate yng Nghorwen. Fi'n mynd i trio Bison burger. Fi'n really excited. Beth mae Bison hyd yn oed yn neud yng Nghymru? Am rhyw reswm, o'n i'n disgwyl i fe fod fel pulled pork, #Bison chat. Mae'r cig Bison llawer yn fwy lean na cig arferol. Mae fe'n uchel mewn protein. So allai ddweud wrth mam nawr, fi wedi bwyta bach o veg. Technically, dyma fy first healthy meal. Dyw e ddim yn blasu yn tri wahanol. I beef, really. Well, that's really nice. Dyn nhw ddim di or-wneud yr holl Bison thing. Yn blasu bach fel lamb, a mae'r texture yn eitha lammy. Gallai fe wneud gyda bach mwy o'r burger sauce. Fi'n mynd i roi 65 allan o 100 i'r Rhig Estate, ond peidiwch a gadael i hwnna stopio chi rhag ddod. Mae'r profiad yma yn really un cwbl gwahanol. Mae yna drive-thru ar fferm. Chi'n gallu gweld anifeiliaid y fferm. O'n i eisiau prynu popeth yn y siop. Ond fi'n meddwl bod y burger jyst ddim cweit yn cystadlu gyda'r doi lle arall. Nawr chi'n gwybod y llefydd gorau i fynd am burgers yng Nghymru. Hideout Smokehouse yn Menai Bridge, Ansh yng Nghaerdydd a rhywbeth completely wahanol gyda Rhig yn Corwen. Fi di cael blast. Peace out.